Hello guys, pulen alam sabo tay ani YouTube channel no. Guys nok nang tabu kaisi phunung nai, dal bora sugui phunung nai, nok sukma nai di, dal bora khaina ni bagai, nang mesin phunung nai ang no mesin already nahi pekya, tabuk o jagao suknai. Odal borano tabuk nok sugui phunai nok nai tongdi tabuk o jagao danai dal no daman pore oro suknai tabuk orang daina kana o jaga dai pekya tabuk tei kisi sari boy tei kisari nai tabo ang suksinai mono kisam o jaga muthobrinai tabo ang start khainai amo haiki kebek gi thaka ulka kepek mukha sapungoi tabo koro mono kari woi tak budai nyalai nai kubni rak o jaga baltimore daina lagnai ano baltimore daina lagnai oke ani dokon ang pajak tabuk kalau nan dokon pelong nai an dokon kai mo dokon yang bisa pelong nai kisa na plus kan beri mana nih oke aneh doan tabang tina hanai jo balti tijak ojak ono supply itu tôi khóc nó này phải chắc ang tabuk nong tak tina hai phunung nai e ko jaga supply seno jaga dan do chin duan kana ni supply omono tabuk o jaga bo sebai phunung nai ko o jaga bo sep kangkai tui fainai tui kelai kha tui komo hai tui kelai kha duane ba ke tin na faina ma faika faidenge jeng tabuk dal borani bagai pias rai pe kha mosarai pe kha jeng tabuk nai lesinai aro pias rai kha haching rai kha mosarai kha suta kisari kha tai pasparon yok jak kisari kha gab sing tak khalena diki thalainai ke bugini tab khai phunai nai tong le norok Topi boleh kayo jaga kai, terus main mana? Topi mana boleh kau kai share go? Ini bolok terus pinang sini.